דא האלט מען די משנה, דף מ ג עמוד א' אויבן, זאגט די הייליגע משנה, המפקיד מעות אצל שלחני, איינער געבט א פקדון, יעצט אונז ווייס מיר א פקדון טאר מען נישט טאטשן, איינער וואס טאטשט א פקדון הייסט א שולח יד און ער איז חייב באונסין, און ער ווערט א גנב, בעיסיקלי א שולח יד דאס איז געווען די סוגיא נישט נעכטן, צוויי טעג צוריק האבן מיר גערעדט וועגן שולח יד, משליח ישראל צריך איסורין, אינו צריך איסורין, כל מיני הלכות וועגן דעם, אונז גיימיר לערנען וועגן דעם מער היינט, אבער א שולח יד איז איינער וואס טאטשט נוצט די פקדון און דאס טאר מען נישט טון, איינער געט דיך א פקדון, לייג עס אין א safe פלאץ און און טאטש עס נישט, אבער אויב איינער געט געלט פאר א שולחני, א שולחני איז א money changer. דא זעט מען נישט אזויפיל money changers, אין ארץ ישראל איז דא אין די גאס, מען ווייסט וועלכע חברה מען קען צוגיין צו וואס גייען ארום מיט millions פון דאלערס אייביג, איין טאש שקלים, איין טאש דאלערס, א גאנצע situation. איז אזא מענטש געסט אים א פקדון אפאר הונדערט דאלער, איז אזא איז obviously דו קענסט דאך זיין ביזנעס, איז דעמאלטס איז עס אזוי, זאג איך אזוי, אם צרירין לא ישתמש בהם, אויב איך געב אים א פקדון און ס'איז צוגעבינדן, ס'איז איינגעוויקלט אין א בייטל, לא ישתמש בהם. לפיכך, היות די שומר זעט אז די מפקיד לאזט אים עס נישט נוצן, איז אם אבדו אינו חייב באחריותן, איז א שומר חינם, ער האט גארנישט דערפון, ער האט גארנישט דערפון איז ער נישט responsible פאר דעם. meaning, negligence יא, אבער ער איז נישט responsible אויף גניבה ואבידה. אצל ווי האלט מען דא מעוטרין, אבער אויב ער געט עס אים אפן, ער געט אים אפענערהייט און נישט אין א envelope, ער געט אים א צוגעמאכטע envelope, איז דעמאלטס okay, א צוגעמאכטע envelope טאר ער נישט עפענען, אויב ער טאר עס נישט עפענען איז ער שומר חינם, אבער אויב געט ער אים cash טויזענט דאלער, איז מיינט ער צו זאגן אז ס'זאל פארלוירן ווערן אין די general געלט וואס ער דרייט זיך מיט און ער קען עס נוצן, איז אויב ער קען עס נוצן איז ער א שומר שכר. איז ישתמש בהם, לפיכך אם אבדו חייב באחריותם, איז דעמאלטס איז ער יא חייב באחריותם. דאס איז אלץ ביי א שולחני. אבער וואס איז מיט אצל בעל הבית? בין צרירין בין מעוטרין לא ישתמש בהם, לפיכך אם אבדו אינו חייב באחריותם, פשוט. דו געסט עס פאר א בעל הבית, מאכט אז זאלסט נוצן, וואס איז אנדערש דו געסט אים א מיקסער, אדער דו געסט אים טויזנט דאלער. אפילו דו געסט אים טויזנט דאלער אן קיין envelope, נאך אלץ האט ער נישט קיין רעכט עס צו טאטשן. וואס איז ביי א חנווני. okay, so אונז האמיר דא בעצם צוויי extremes. מען האט איינער וואס איז א שולחני, דאס איז זיין פרנסה, וועגן דעם האב איך געגעבן אפן געלט, פשוט אז איך קען באשטיין ער זאל עס נוצן, וועגן דעם איז מעות מעוטרים איז אבדו חייב באחריותם, אבער מה שאין כן אויב צרירין א צוגעמאכטע envelope נישט, פיין, דאס איז א שולחני. א בעל הבית טאר מען עס קיינמאל נישט נוצן. וואס איז מיט א חנווני? א חנווני איז א store owner. איז ער, זיין פרנסה איז נישט די געלט per se, יא, ער נוצט נישט, זיין פרנסה איז נישט די דאלערס, זיין פרנסה איז ער רוקט סחורה, איז אזא מענטש ווען דו געסט אים געלט מיין יא מצד שני, אמאל ווען ער דארף קויפן זיין inventory דעמאלטס דארף ער יא מער געלט ווי א נארמאלע, ער דארף מער cash ווי א נארמאלע באלעבאס, איז חנווני איז כשולחני אדער חנווני איז כבעל הבית איז א מחלוקת. חנווני כבעל הבית דברי ר' מאיר איז ער טאר עס קיינמאל נישט נוצן רבי יהודה אומר חנווני כשולחני אז מעות מעוטרין האט ער מעגן נוצן און מעות צרירין האט ער נישט מעגן נוצן. פיין דאס איז בעצם זייער א straightforward משנה. זאגט די גמרא אזוי משום דצרורין לא ישתמש בהם? זייער funny. ער געבט אים אן envelope, מענטשן האלטן געלט אין envelopes, א envelope מיינט נישט necessarily אז איך לאז דיך עס נישט נוצן. יא ווען איך באקום, ווען איינער צאלט א צווייטער טויזנט דאלער, ער קומט פון די באנק קומט עס מיט א envelope, איז דעמאלט דאס מיינט ער טאר עס נישט נוצן? מען האלט געלט אין envelopes, איז פארוואס צרירין לא ישתמש בהם? אמר רב אסי ניין, אוודאי עס מיינט נישט סתם א envelope. אמר רב אסי אמר רבי יהודה בצרורין, אמר רב אסי אמר רבי יהודה? אמר רבי יהודה אמר רב אסי, גערעכט. איז אמר רבי יהודה אמר רב אסי איז בצרורין וחתומין שנו. ס'איז נישט א envelope, ס'איז א sealed envelope. ס'איז א envelope מיט א זיגל אויף דעם, basically ער זאגט אים זייער שיינערהייט אז ס'איז נישט נאר צוגעמאכט, ס'איז sealed. א sealed זאך, אין יענע צייט נאך specially, אז א seal, יא, לאמיר זאגן ס'האט א wax seal, ס'האט א גרויסע גראבע knot, איז אזא זאך איז כ'זאג אפן און גראב איך וויל נישט זאלסט עס נוצן. פיין. ר' מרי אומר בקשר משונה, אז ס'האט א funny knot. איז א funny knot, פארוואס האט עס א קשר משונה? ווייל איך וויל דיך דא געבן א message, איכא דאמרי בעי ר' מרי, עס איז נישט אז ר' מרי האט געזאגט אז די משנה רעדט פון א קשר משונה, נאר בעצם די משנה איז בצרורין וחתומין שנו, אז ס'רעדט מ'האט געסילט מיט א זיגל, און ר' מרי קומט און פרעגן אויף דעם, נו, דאס איז מיט א זיגל, וואס איז בקשר משונה מאי? נו, וואס איז די תירוץ, דידי? זייער גוט, טאקע. מעוטרין ישתמש בהם. אויב ס'איז מעוטרין, און דאס איז חתומין, דעמאלטס מעג מען עס נישט נוצן און וואס איז געווען די הלכה איז ער א שומר חינם. אויב טאר ער עס נישט נוצן איז ער א שומר חינם ווייל ער האט גארנישט דערפון. וואס איז אויב ס'איז מעוטרין? יעצט בעיקר וואס אונז ווילן וויסן, וואס איז מעוטרין און ער האט עס נאכנישט גענוצט. so לאמיר זאגן איך האב אים געגעבן טויזנט דאלער, ער מעג עס נוצן אויב ער וויל. און וואס איז די הלכה? ער האט עס נישט גענוצט אבער. איז למעשה איז דאס אמר אמר רב הונא ואפילו נאנסו, איז חייב באונסין. פארוואס איז ער חייב באונסין? ווייל היות אויב ער וויל, וואס איז מיט איינער וואס בארגט א חפץ און עס נאכנישט גענוצט? יא, איך בין געגאנגען צו איינעם, איך האב אים געבארגט די האמער, און איך האב עס נאכנישט גענוצט, איצט די האמער איז אין מיין קאר, איך האב עס נאכנישט גענוצט, וואס דארף איך, בין איך חייב באונסין אדער נישט? פשוט איך בין חייב באונסין, פארוואס? ווייל היות יעצט איז די decision איז מיינס, אויב איך וויל קען איך טון וואס איך וויל, און ממילא כל הנאה שלו, איז איז יעצט בין איך א שואל, יא גענוצט נישט גענוצט, ס'איז נישט וויכטיג, די point איז אז היות אויב איך וויל קען איך עס נוצן בין איך א שואל, און ממילא דא אויך אויב ער האט די געלט איז געמוזט מיט טון, איז קען ער, היות ער קען עס יעצט spend ן היינט אויב ער וויל די שולחני, איז אפילו ער האט עס נאכנישט גענוצט איז ער חייב באונסין. זאגט די גמרא אבער דאס נישט דאס שטייט אין די משנה, די משנה שטייט אבדו, אבדו חייב בחרוסה, פארוואס שטייט נישט נאנסו חייב בחרוסה, פארוואס שטייט אבדו? זאגט ער ניין ס'איז דא אבדו וואס מיינט אבדו באונס, איז ווייל ס'איז דא א גמרא שפעטער, רבה זאגט אז נגנבו או נאבדו, ס'איז דא דארט א משנה נגנבו או נאבדו, בקיצור רבה איז מסביר, אונז האבן שוין געהאט די גמרא אמאל, אז רבה איז מסביר אז ביידע קענען מיינען באונסין, נגנבו איז בליסטים מזויים, ליסטים מזויים איז א גנב, ווייל ער באהאלט זיך אונטער זיין gun, און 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 נגנבו איז אמאל א אונס, א ליסטים מזויים, אבדו קען זיין אז טבעה ספינתו בים, אז ס'איז געווען, ס'איז א, meaning ס'איז דא א possibility פון א נגנבו או נאבדו וואס זאל זיין א אונס, און דאס מיינט אונזער משנה, אבדו מיינט נישט אבדו סתם פארלוירן געווארן, ס'מיינט אבדו באונס, און די הלכה איז אז אפילו אז מעות מותרים ווערט ער אויפן פלאץ א שואל. פיין, ואבדו קתני כדרבה דאמר רבה נגנבו ליסטים מזויים, אבדו שטבעה ספינתו בים. דאס איז שיטת רב הונא. רב נחמן אמר נאנסו, נאנסו לא. אז נאנסו נישט, אבדו יא נאנסו נישט, דאס מיינט ער ווערט א שומר שכר. פרעגט אים רב נחמן איך פארשטיי דיך נישט, מה נפשך? אמר ליה רבא, I'm sorry, צו רב נחמן, לדידך דאמרת נאנסו לא, אלמא לא הוי שואל עליה. אי שואל לא הוי, שומר שכר נמי לא הוי. דממה נפשך, איך פארשטיי דיך נישט. אויב, פארוואס זאגסטו אז נישט נאנסו, ווייל דו זאגסט ער איז נישט קיין שואל. אויב ער איז נישט קיין שואל, א שומר שכר איז ער נישט ווייל ער ווערט נישט באצאלט. ער ווערט נישט דא באצאלט פארן watch ן די געלט, איז וואס, איך קען הערן ער זאל זיין א שומר חינם. ער זאל זיין א שומר חינם, ווייל ער ווערט נישט באצאלט. איך קען הערן ער זאל זיין א שואל, ווייל די רגע וואס ער באקומט מעות מותרים און ער קען עס נוצן, איז עס זיין, איז די ball אין his court, עס איז כל הנאה שלו. ווי קומט עס אז ער זאל זיין א שומר שכר? דאס מאכט נישט קיין sense. ער זאגט אים, כ'וועל דיר זאגן, ניין. אמר ליה אבא דערנאך, הואיל ונהני מהני בההיא הנאה בההיא הנאה דמתרמי ליה זבינא דאית ביה רווחא זבין, הוה ליה שומר שכר. זאגט ער ניין, איך בין מודה צו דיך אין דער קאנצעפט אז היות ער האט הנאה נעמט ער זיך אונטער דא מער responsibility, אבער די idea איז אזוי, ער יעצט, ער נוצט עס נישט יעצט, ער ער איז נישט קיין שואל, ער איז א שומר, ער היט יענעמס געלט, נאר וואס, אויב דו קוקסט עס אן, אויב מעות מותרים איז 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 נוצט ער, ס'איז נישט אמת, מעות מותרים ארבעט אזוי, ער איז א שומר, יעצט ער האט א option אז ער קען ווערן א שואל, די option מאכט אים א שומר שכר, פשט איז אזוי, ווען ער באקומט מעות מותרים, לאו דווקא גייט עס נוצן, ס'איז נישט א שואל, ער קומט בעטן יענעם געלט, דאס פארשטיין, ביי נארמאל, א שואל איז די other way around, א שואל איך קום צו דיך איך וויל נוצן דיין האמער, איז וועגן דעם די רגע וואס דו נעמסט די האמער יא נוצן נישט נוצן איז נישט וויכטיג, דו האסט דא גענומען מיין האמער ווייל דו ווילסט נוצן וועגן דעם כל הנאה שלו, דא פארקערט, איך טו דיך א טובה, איך watch דיין געלט, יעצט, גערעכט דו האסט מיר געגעבן די געלט אין א אופן וואס אויב איך וויל קען איך עס נוצן, און אויב איך גיי עס טאקע נוצן גיי איך ווערן א שואל, אבער די interim, די הנאה פון ווען איך האב עס באקומען ביז ווען איך האב עס גענוצט, די די עצם ידיעה אז ס'איז ביי מיך אלס געלט וואס איך קען נוצן, מאכט מיך א שומר שכר, און פון דעם רעדט די משנה, איז וועגן דעם איז ער א שומר שכר, beautiful. איתיביה ר' נחמן לרב הונא. איז ר' נחמן וואס האט established אז אינצווישן איז ער א שומר שכר נישט קיין שואל, לויט רב הונא איז ער א שואל, לויט ר' נחמן איז ער שומר שכר, פרעגט רב הונא פון ר' נחמן אזוי, המפקיד מעות אצל שולחני, ס'איז א הלכה וואס בעצם ממש אזוי ווי אונזער משנה, דא רעדט מען אז א גזבר, א גזבר א גבאי צדקה, so איך האב, איך בין א גבאי צדקה, איך האב טויזענט דאלער פון געלט פון הקדש, יעצט פארשטייט זיך אויב איך נוץ עס פאר מיין אייגענע תועלת בין איך א מועל בהקדש, און איך דארף ברענגען א קרבן, יא, כל מיני ענינים וואס וואס מ קרן וחומש ואשם, פיין. so יעצט איך בין איך בין א גזבר, איך האב טויזענט דאלער, דו ביסט א money changer, איך האב דיך געגעבן א פקדון געלט, יעצט האב איך מועל געווען אדער נישט? יעצט פארוואס זאל איך זיך פארוואס זאל איך מועל זיין right? איך האב עס געגעבן פאר א מענטש זאל עס מיך watch ן. זאגט די ברייתא אז ס'ווענדט זיך. אויב איך האב עס געגעבן מעות צרורים, אויב איך האב עס געגעבן א צוגעמאכטע envelope, צרורים וחתומים whatever איז, אין א אופן ווי די שומר, די חנווני טאר עס נישט נוצן, די שלחני I'm sorry טאר עס נישט נוצן. איז דעמאלטס, איך האב נישט מועל בהקדש געווען, דו האסט, אויב דו האסט געטון האסטו געטון עפעס, אבער איך, איך האב עס דיך געגעבן אן אופן ווי דו האסט נישט געטארט נוצן, איך האב דיך געגעבן די message די געלט איז untouchable, דו האסט עס יא גענוצט, ביסטו א גנב, טו מיט דעם whatever, דו ביסט responsible, אבער איך בין נישט responsible, אבער אויב איך האב דיך געגעבן טויזענט דאלער אזוי אין די האנט, וואס דעמאלטס basically האב איך, און איך ווייס, אונז ביידע ווייסן מיר די הלכה ווען דו געבסט א money changer טויזענט דאלער אין האנט קען ער עס נוצן, האב איך מועל געווען, ווייל איך האב עס שוין מוציא געווען מרשות הקדש מיטן געבן פאר א מענטש וואס האט די option פון עס נוצן. זאל לאמיר זען די הלכה אינעווייניג. יא, עס איז ממש זייער ענדליך צו די הלכה פון די משנה. המפקיד מעות אצל שולחני, אם צרירין לא ישתמש בהם לפיכך אם הוציא, לא מהל הגזבר. אם מותרין אויב ער האט עס איבערגעגעבן פאר די שומר אפענערהייט, ישתמש בהן, מעג די שולחני עס נוצן, לפיכך אם הוציא מהל הגזבר. אויב די שולחני האט געטון אין דעם א פראבלעם, און וואס איז די הלכה? אם הוציא, אויב דער חנווני איז געקומען, דער שולחני I'm sorry, איז געקומען און ער האט געספענדט די געלט, איז at the point ווען ער ספענדט די געלט, איז דעמאלטס די מעילה גייט צוריק צו די גזבר וואס האט אים געגעבן די געלט אויף אופן וואס ער האט עס געמעגט נוצן. פרעגט ר' נחמן פאר רב הונא, איך פארשטיי נישט, לויט דיך, ווען איז די פראבלעם דא געשען? ווען איז ער געווארן א שואל? ער איז נישט געווארן א שואל ווען ער האט עס גענוצט, ווען איז ער געווארן חייב באונסים? לויט רב הונא, וואס איז די מחלוקת ר' נחמן רב הונא? ווען ווערט יענער א שואל? ווען ווערט די חנווני א שואל? די שולחני. ווען ווערט דער שולחני א שואל? ווערט ער א שואל די מינוט וואס ער באקומט די געלט מעות מותרים? אדער איז ער עצם א שומר שכר, און ווען ער נוצט עס ווערט ער א שואל? זאגט ער, דא שטייט, דא שטייט נישט אז אז ער ווערט א שואל די מינוט וואס ער האט עס באקומען. ווען איז די מעילה? די מעילה געשעהט ווען ער נוצט עס. דאס איז ממש אזוי ווי איך זאג. ווייל אויב דו ביסט גערעכט, וואלט ער וואלט וואלט די גזבר געדארפט מועל זיין די מינוט וואס ער האט עס איבערגעגעבן צו יענע מותרים. דאס איז די קשיא. אי אמרת אפילו נאנסו, פאר פאר ער נוצט עס, מאי איריא הוציא אפילו לא הוציא נמי, איז דאך ממש א ראיה צו מיך וואס זאגט אז ער איז א שומר ביז ער נוצט עס. איז אמר ליה הוא הדין אף על גב דלא הוציא, ווייל תנא רישא הוציא, תנא סיפא נמי הוציא. דו ביסט גערעכט, עס איז די בעצם, מיני ביסט נישט גערעכט, אז בעצם אוודאי די הלכה איז אז ער איז טאקע מועל לויט מיך, עט ער מועל זיין די מינוט וואס ער געבט עס אים איבער. איי פארוואס שטייט די ברייתא אויף א misleading וועג הוציא? ווייל היות די ערשטע הלכה אין די ברייתא וואס רעדט דארט אז אים געבן מעות צרירים וחתומים, וואס איז דארט די הלכה אז אפילו הוציא בפועל, אפילו די שולחני האט טאקע גענוצט די געלט, איז דער גזבר off the hook ווייל ער האט עס אים געגעבן צרירים, און דארט דארף איך דווקא רעדן פון הוציא, ווייל איך וויל דאך זאגן אז אפילו ער האט געספענדט די געלט נאך אלץ איז די גזבר אין clean, ווייל די גזבר האט עס אים געגעבן אויף א כשר'ע אופן, איז וועגן דעם, איך רעד שוין פון הוציא, זאג איך דיך א הוציא אויף די אנדערע וועג, עט ער יא זיין liable, אבער בעצם אוודאי די הלכה איז אז אפילו לא הוציא, אויב האט ער עס אים געגעבן מעות מותרים, איז די מינוט וואס ער האט עס אים איבערגעגעבן איז ער איז די גזבר מועל. פיין, איז again וואס איז די הלכה וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה, איינער געבט געלט פאר א שולחני, איינער געבט געלט פאר א money changer ווענדט זיך, געבט ער עס אים אפענערהייט, קען די money changer עס נוצן, א מחלוקת ר' נחמן און ר' הונא, at which point ווערט ער א שואל, ווערט ער ערשט א שואל ווען ער נוצט עס, שיטת רב הונא, און אינצווישן איז ער א שומר שכר היות ער האט, ווי באקומט ער געצאלט? ער ווערט נישט געצאלט, אבער די הנאה וואס ער האט אז ער ווייסט אז אויב ער וויל קען ער עס נוצן, דאס מאכט אים א שומר שכר, און רב הונא האלט אז פון די מינוט היות ער האט די option איז פון די מינוט וואס ער באקומט עס מותרים ווערט ער א שואל אויף דעם, און און דאס איז די הלכה ביי שולחני, אויב ס'איז געווען צרירים וחתומים, קען שוין נישט זיין שאלה, צרירים וחתומים טאר ער עס נישט נוצן, און דאס האט געהאט א א נפקא מינה אין הלכות מעילה ווען די גזבר איז מועל אויב ער געבט עס פאר די שומר אפענערהייט. און נאכדעם איז געווען אנדערע הלכות וואס די גמרא האט נישט אדורך געטון דא, און דאס איז אויב חנווני כבעל הבית אדער חנווני כשולחני, און אבער על כל פנים א בעל הבית איז זיכער טאר עס נישט נוצן. גיימער צו די נעקסטע משנה השולח יד בפקדון. איז דא דארף מען אביסל focus ן. השולח יד בפקדון, איינער איז שולח יד ביי איינער באקומט א פקדון און ער שולח יד, יעצט אונז ווייסן אז שולח יד איז א גזלן, יא דאס איז א זאך וואס אונז האבן געלערנט אסאך, מ'האט שוין געלערנט אפאר מאל, דאס מיינט אז דו האסט געוויסע responsibilities אויף א פקדון ווען דו באקומסט א פקדון, לאמיר זאגן פשיעה, גניבה אבידה, whatever it is, יעצט אויב דו ביסט שולח יד איז א שולח יד איז מער חמור פון any any שומר אין די וועלט אפילו א שואל, א שואל האט אונסים אבער א שואל האט אונסים האט צוויי וועגן ווי א שואל איז פטור בעליו עמו און מאכט מאכט מלאכה און א שולח יד האט גארנישט right איינער נישט דא נאך איינער וואס איז אזוי responsible אויף יענעמס חפץ ווי איינער וואס האט גע'גנב'עט דו האסט גע'גנב'עט נישט דא קיין תירוצים יא פיין דאס איז א שולח יד א שולח יד ווערט א גנב יעצט די נושא אין אונזער משנה איז, איינער האט, ער איז א שומר, די שליחות יד איז לאמיר זאגן point A, און נאכדעם איז פארלוירען געווארן די חפץ, און אינצווישן איז געווען א change אין די value אין די פקדון, right? So לאמיר זאגן שליחות יד איז געווען ביי הונדערט דאלער. די פקדון איז פארלוירען געגאנגען, ער איז חייב באונסים, יא ס'איז דאך liable, פון די מינוט, אפילו ער איז א שומר חינם, פון נאך די שליחות יד ווערט ער שוין חייב באונסים, so לאמיר זאגן שליחות יד איז געווען ווען ס'איז געווען הונדערט דאלער, און ס'איז געווען נאכדעם ס'האט אים אפגעפלאקערט די הויז, און דעמאלטס at that point איז עס ארויף ס'איז געווען ווערט 400 דאלער. איז וויפיל דארף די שומר יעצט צאלן? דארף ער צאלן at די point פון די שליחות יד, כאילו די point פון די גניבה, אדער at די point ווי ס'איז פארלוירען געווארן? איז דאס די שאלה אין משנה. שלח יד בפקדון, בית שמאי אומרים ילקה בחסר וביתר, בית שמאי זאגט ער גייט suffer ן די loss אויף ביידע זייטן. אויב ס'איז ארויף אין value גייט ער דארפן צאלן די higher value פון whatever ס'איז ארויפגעגאנגען, אויב ס'איז אראפ אין value גייט ער דארפן נאך צאלן די higher value, meaning אויב ס'איז ארויף אין value גייט ער צאלן די later point, אויב ס'איז אראפ אין value גייט ער צאלן די earlier point. בית הלל אומרים כשעת הוצאה, בשעת הוצאה. נישט קלאר וואס דאס מיינט. רבי עקיבא אומר כשעת התביעה, רבי עקיבא זאגט דו דארפסט צאלן וויפיל ס'ווערט בשעת מ'האט דיך גענומען אין דין תורה. וויפיל דין תורה האט גע'פסק'נט, לאמיר זאגן אז אין בית דין האט מען גע'פסק'נט דו דארפסט צוריק צאלן די חבית, וואס איז היינט ווערט א חבית וויין, דאס גייסטו דארפן צאלן. so, דאס איז די מחלוקת. so כ'מיין, בית שמאי און רבי עקיבא זענען pretty straightforward, בית הלל איז ambiguous. so לאמיר זען. אמר רבה, א הקדמה פשוט ווייל אויף דעם גייט זיך בויען די גאנצע נושא. אונז רעדן מיר דא פון א שומר. דאס איז א שומר. א שומר וואס איז געווארן א גנב. ער איז געווארן א שולח יד. וואס איז ביי א גנב proper? וואס איז די הלכה ביי א גנב? א גנב גנב'עט עפעס וואס איז ווערט הונדערט דאלער. יעצט נאכדעם ווערט עס פארלוירן. so ער קען עס שוין נישט צוריקגעבן. א גנב גנב'עט עפעס קען ער נישט return ען. ווייסט וואס איך זעה אשר גזל? גיי return עס. האסט געגנב'עט א פאס וויין, return א פאס וויין. האסט געגנב'עט שטויס ארויף, ס'האט נישט קיין נפקא מינה. return א פאס וויין. יעצט, וואס איז אויב ס'איז פארלוירן געווארן, אבער ס'איז געווען א change אין די value? אמר רבה. האי מאן דגזל חביתא דחמרא, איינער וואס האט געגנב'עט א פאס וויין מחבריה. איז מעיקרא שויה זוזא השתא שויה ארבעה. פריער איז געווען ווערט איין זוז, נאכדעם איז עס ווערט יעצט ארבעה. איז אזוי, תברו שתייה, אויב די גנב האט צעבראכן די פאס אדער האט אויסגעטרינקן די פאס ווען ס'איז געווען at א market value פון פיר, איז דעמאלטס משלם ארבעה. איתברו ממילא משלם זוזא. אויב דו האסט דא געטון עפעס נאך א מעשה, דו האסט דא געטון עפעס נאך א גניבה וואס מ'קען attribute ן צו דיך, איז זאג איך אז ביסטו חייב at די point ווי דו האסט געטון יענע צווייטע גניבה. אבער אויב ס'איז naturally צובראכן געווארן, פארלוירן געווארן, איז דעמאלטס צאלסטו ביי די גניבה און ער גייט מסביר זיין אויך. מאי טעמא? כיוון דאי איתא הדרא למריה בעינא, איז היות אויב די פאס וויין איז נאך דא, ס'ליגט נאך דא, איז איז לאמיר זאגן איך האב עס גע'גנב'עט א יאר צוריק איז די market value פון איין פון הונדערט, און יעצט ווען די point א מינוט פאר איך טרינק עס איז ווערט 400, איז היות יעצט די מינוט פאר איך טרינק עס דארף איך עס צוריק געבן כמו שהיא, איז וויפיל האב איך יעצט קאליע געמאכט מיט דעם וואס איך האב עס צובראכן אדער געטרינקן, האב איך יעצט ווייטער געטון נאך א מעשה וואס וואס איך דארף צוריק געבן די פאס וויין וואס איז ווערט 400, איז איך האב געטרינקן א פאס וויין וואס איז ווערט 400. איז וועגן מההיא שעתא דקא שתי ליה דקא טבע ליה קא גזל מיניה האט ער נאכאמאל גע'גנב'עט פון אים, ותנן כל הגזלנים משלמין כשעת הגזילה. און ממילא מיט דעם וואס איך האב יעצט געטרינקן א פאס וויין וואס איז ווערט 400, דארף איך אים צאלן 400. איז וועגן דעם אויב תברו שתייה דארף ער צאלן 400. מה שאין כן איתברו ממילא, אבער אויב ס'איז צובראכן געווארן אליין, איז משלם זוזא צאלט ער נאר איינס, פארוואס מאי טעמא, השתא דעביד ליה ולא מידי. יעצט האט ער גארנישט געטון, יעצט האט זיך עס צובראכן. ער איז אפילו נישט דא, ער איז אין א אנדערע state. פארוואס ביסטו מחייב? אמאי קא מחייבת ליה? פארוואס ביסטו מחייב דער גנב? ההיא שעתא דגזלה. דו ביסט אים מחייב ווייל דו האסט גע'גנב'עט א יאר צוריק. נו, ההיא שעתא זוזא הוה שוויה. דעמאלטס איז געווען ווערט א זוז. איז דאס דער רבה'ס דין אין הלכות גניבה. again, וואס איז רבה'ס דין אין הלכות גניבה? איינער גנב'עט עפעס, און ס'האט א market value, א ביליגע market value. איז נאכדעם איז ארויף אין פרייז, און ווען ס'איז געווען אויף די טייערערע פרייז, האט איז עס פארלוירן געווארן, איז אויב נאטירליך פארלוירן געווארן, פרעגט רבה פארוואס ביסטו מחייב דעם מענטש, ער האט גארנישט געטון יעצט, ביסטו מחייב ווייל ער גנב'עט א יאר צוריק, א יאר צוריק האט ער געגנב'עט א פאס ווערט איינס, און וועגן דעם דארף ער נאר צאלן איינס. אבער אויב האט ער עס, די סיבה פארוואס ער איז פארלוירן געגאנגען איז ווייל ער האט דא געטון א מעשה, ער האט עס צעבראכן, ער האט עס געטרינקן, איז דעמאלטס ביסטו מחייב פאר די point, ביסטו נישט חייב פאר יענע point, ווייל מיט א מינוט צוריק וואלט ער געדארפט צוריק return ען די פאס כמו שהיא, וועגן די מעשה וואס ער האט געטון קען מען שוין נישט, איז דא דא בעצם א צווייטע גניבה וואס דאס איז א טייערערע גניבה, וועגן דעם איז ער מחיוב די צווייטע טייערע value. דאס איז די דין הלכות גניבה. יעצט לאמיר apply ען די הלכה דא מיט די הבנה אז א שולח יד איז א גנב. right? די מאמענט פון שליחות יד איז די איז די איז די מאמענט פון גניבה number one. יא דאס איז בעצם כאילו ער נעמט עס ארויס פון יענעמ'ס הויז. פיין. איז שטייט אזוי. תנן. בית הלל אומרים כשעת הוצאה. מאי כשעת הוצאה? וואס מיינט כשעת הוצאה? איז אילימא כשעת הוצאה מן העולם. אז וואס מיינט כשעת הוצאה? כשעת הוצאה מיינט ער איז געווען א שולח יד ווען ס'איז געווען ווערט טויזנט דאלער, און יעצט א חודש שפעטער איז עס פארלוירן געגאנגען. איז יעצט וואס איז געשען? איז יעצט פשטות מיינט מען אין א אופן פון תברא שתיה, לאמיר זאגן, איז יעצט האט ער עס אויפגעטרינקן, און וואס איז די מעשה? לאמיר זאגן ס'איז יעצט, יעצט איז פארלוירן געווארן, right? so ס'איז געווען א א שליחות יד ווען ס'איז געווען א market value פון איינס, יעצט א market value פון א האלבע, פון ס'איז געווען ווערט טויזנט דאלער יעצט ווערט פינף הונדערט דאלער, איז וואס וועט זיין? וועסטו מיך זאגן אז בית הלל זאגט אז מ'איז מחייב דעם מענטש נאר כשעת הוצאה ווען ס'איז פארלוירן געגאנגען, זאג מיר דאס קען נישט זיין, ס'קען נישט זיין א הלכה אז בשעת די שליחות יד, ווייל בשעת די שליחות יד איז ער איז ער זיכער געווארן מחויב אין די גניבה, right? ווען איינער גנב'עט עפעס און ס'ווערט טויזנט דאלער, אונז האבן די גאנצע צייט גערעדט וואס אויב ס' ער גנב'עט עס ביי א market value פון איינס און ס'גייט ארויף צו פיר, וואס אויב ער גנב'עט עפעס וואס איז ווערט פיר און נאכדעם גייט עס אראפ צו איינס, איז זיכער אויב ס'איז נישט בעולם, יעצט אויב ס'איז בעולם אייביג return עס און ס'איז נישט קיין נפקא מינה, אבער יעצט נעמען זיך אויב ס'איז פארלוירן געווארן, אויב דו האסט געגנב'ט עפעס ווערט טויזנט דאלער, there's no way דו גייסט צאלן ווייניגער ווי טויזנט דאלער, איך care נישט וואס איז געשען אינצווישן, ס'איז זיכער דו גייסט זיין ווערט, און ס'קען נישט זיין אז בית הלל זאגט כשעת הוצאה מיינט אז אויב דו האסט געמאכט א שליחות יד איז געווען ווערט פיר הונדערט יעצט איז ווערט הונדערט, אז דו צאלסט נאר הונדערט, לא יעלה על הדעת אזא זאך, ס'איז זיכער אז דו צאלסט at the point פון שליחות יד. נו, אלא מאי וועסטו מיר זאגן, וואס מיינט כשעת הוצאה? פארקערט, ס'מיינט אויב דו האסט געגנב'ט עפעס און ס'איז געווען ווערט, אויב די מעשה פון די שליחות יד איז געווען ווען די, ווען די, ווען ס'איז געווען ווערט איינס, און יעצט איז עס ארויף און ס'איז ווערט פיר הונדערט, דארפסטו צאלן פיר הונדערט. נו, דאס זאגט בית שמאי. איך פארשטיי וואס איז אנדערש בית הלל בית שמאי. ביידע זענען מודה אז אויב ס'איז אראפ אין די פרייז צאלט מען די פריערדיגע פון די פרייז פון די בשעת די גניבה. ביידע זענען מודה אז אויב ס'גייט ארויף צאלט מען כשעת הוצאה מן העולם. אויב איז דא נפקא מינה צווישן בית שמאי און בית הלל. די זעלבע זאך. לאמיר זען. תנן בית הלל אומרים כשעת הוצאה. מאי כשעת הוצאה? אילימא כשעת הוצאה מן העולם אי במאי אי בחסר, אז אפילו ס'איז אראפ אין די פרייז מי איכא למאן דאמר, ס'איז דא אזא צד בכלל אזוי צו זאגן אז ווען ס'גייט אראפ אין די פרייז דארף מען נאר צאלן כשעת הוצאה מן העולם? והתנן כל הגזלן משלם כשעת הגזילה. א גזלן ווערט מחויב ער דארף צאלן כשעת הגזילה. אי ביתר היינו בית שמאי. איז אויב אזוי וואס מיינט דאס בכלל? וואס מיינט די ווערטער פון בית הלל כשעת הוצאה? זאגט די גמרא אלא פשיטא כשעת הוצאה מבית בעלים אז ס'מיינט כשעת הוצאה מבית הבעלים, דאס מיינט כשעת כשעת די שליחות יד, אז אויב ס'איז אראפ אין פרייז נאכדעם דארף ער נישט צאלן, meaning בית שמאי ובית הלל דינגען זיך אין די הלכה אז וואס איז וואס איז אויב ס'איז ארויף. איז בית הלל, כשעת הוצאה מיינט נישט יעצט ווען ס'איז פארלוירן געגאנגען, כשעת הוצאה מיינט בית הלל זאגט מען צאלט אייביג די point פון שליחות יד, ס'איז ארויף אין די פרייז, אראפ אין די פרייז נישט קיין נפקא מינה, מען צאלט at the point פון שליחות יד אויף דעם איז געווען די גניבה. בסדר, כ'מיין ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז אויב איז געגנב'עט אין א market value פון טויזנט איז אראפ צו פינף הונדערט צאלט ער פינף הונדערט, ניין, אויב איז געגנב'עט אין א market value פון טויזנט צאלט ער טויזנט, ס'איז ארויף צו צוויי טויזנט ס'איז אראפ צו פינף הונדערט, ער גייט אייביג צאלן טויזנט ווייל דעמאלטס איז געווען די גניבה. זאגט די גמרא, בעצם כ'האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם, כ'האב א אנדערע פראבלעם מיט דעם, ווייל עס גייט מיך אויסקומען, איך האב פראבלעם פאר רבה'ס וועגן, קומט אויס אז הלכה פון רבה אז תברא שתיא משלם ארבעה איז אזוי ווי בית שמאי, ווייל קומט אויס דאס איז ממש די דין פון בית שמאי, איז זייער נישט געשמאק צו זאגן רבה זאל זאגן ווי בית שמאי. זאגט די גמרא, לימא רבה דאמר כבית שמאי? קען נישט זיין. אמר לך רבה, איז רבה דארף זיך דא פארענטפערן, ווייל אונזער איינציגסטע הסבר אין די משנה איז געווען אז רבה'ס שיטה וועט אויסקומען כבית שמאי, so incumbent incumbent upon רבה אונז מסביר צו זיין ווי אזוי נישט. זאגט ער ניין. כולהו ביתר כולי עלמא לא פליגי. קיינער דינגט זיך נישט אז אויב די פרייז איז ארויף אז מען דארף צאלן די טייערע פרייז. מיין דין וואס איך האב געזאגט אז אויב איינער גנב'ט עפעס וואס איז הונדערט און ס'איז היינט ווערט פינף הונדערט דארף מען meaning ווען ס'איז פארלוירן געווארן על ידי המעשה יא meaning תברא שתיא מען רעדט דאך דא מען רעדט דא נאר פון תברא שתיא איז תברא שתיא מיינט אז דא, לאמיר זאגן אז עס איז פארלוירן געווארן די חפץ מיט א מעשה. so וואס איז געשען איז, ס'איז געווען א שליחות יד א חודש צוריק, דעמאלטס איז געווען ווערט איינס, די פרייז איז ארויף, עס איז ווערט היינט פינף, פינף מאל די פרייז, און די הלכה איז, meaning ס'איז נישט פארלוירן געווארן, איך האב עס, איך האב עס אויסגעטרינקן, אדער איך האב געטון א מעשה אין דעם, און די הלכה איז אז מ'דארף צאלן די טייערע פרייז. זאגט רבה דאס איז across the board, יעדער האלט פון די הלכה. מיין הלכה אין בבא קמא, יעדער האלט פון די הלכה. אויב אזוי און אויב אזוי וואס איז די מחלוקת בית שמאי ובית הלל? ווייל מ'האט דאך מ'האט דאך געזען אז די אנדערש קען נישט זיין, right? ס'קען דאך נישט זיין אז עפעס וואס מ'האט גע'גנב'עט און ס'איז אראפ און און ס'איז אראפ אין די פרייז אז מ'זאל צאלן די ביליגערע פרייז. און וואס איז די דאס? איז ביתר כולי עלמא לא פליגי כי פליגי בחסר. בית שמאי סברי שליחות יד אין צריכה ארון וכי חסר ברשותא דידיה חסר. בית הלל סברי שליחות יד צריכה ארון וחסר ברשותא דמרא חסר. זאגט ער ניין מען רעדט יא פון חסר, ער האט די שליחות יד דא איז געווען ווען ס'איז געווען ווערט טויזנט, נאכדעם איז אראפ צו פינף הונדערט, און יעצט האט ער עס אויסגעטרינקן ביי די פינף הונדערט. זיי האבן אין זיך געשמועסט אז ס'קען דאך נישט זיין אז מ'זאל זאגן, נישט דא אזא צד פון זאגן אז מ'זאל צאלן ווייניגער ווי בשעת די שליחות יד, זאגט עס יא דא א צד, ווייל אונז האמיר געזען פריער א מחלוקת אויב שליחות יד צריכה חסרון אדער אינה צריכה חסרון, דאס מיינט אויב איינער הייבט עפעס אויף ער וויל שולח יד זיין אין דעם, איך הייב אויף א חפץ, יא א פאס וויין, איך וויל דא אויסטרינקען האלב פון די פאס, איז ווען בין איך געווארן א שולח יד? ווען איך האב עס אויפגעהויבן געמאכט א קנין הגבהה בשעת וואס איך וויל שולח יד זיין, אדער ווען איך האב actually ארויסגענומען די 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 האלבע פאס. איז זאגט ער דאס איז מחלוקת. בית שמאי זאגט אז די רגע וואס דו האסט אויפגעהויבן ביסטו שוין געווארן responsible, און וועגן דעם אויב דו האסט אויפגעהויבן ביי א market value פון טויזענט און יעצט איז ווערט פינף הונדערט דארפסטו צאלן טויזענט. בית הלל זאגט ניין, בשעת איך האב עס אויפגעהויבן בין איך א שלעכטער מענטש, אבער איך בין נאכנישט קיין שולח יד, און וועגן דעם איך גיי ערשט זיין responsible צו צאלן ווען איך actually טרינק עס אויס. אויב איך האב עס actually אפגעמאכט עס אויסצוטרינקען ווען עס איז ווערט פינף הונדערט, איז קענסטו מיך נאר מחייב זיין פינף הונדערט ווייל איך בין נישט געווארן קיין גנב ווען איך האב עס אויפגעהויבן. און דאס איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגט ילקה בחסר אי ביתר בחסר ביתר כולי עלמא לא מודה. דאס איז נישט די שאלה ביתר. אז אויב איך האב געטון א actual שליחות יד און נאכדעם איז די פרייז ארויף און נאכדעם האב איך עס אויפגעטרינקן איז דארף איך צאלן די העכערע פרייז. די שאלה איז וואס איז אויב איך האב איך האב גארנישט געטון פריער, איך האב עס נאר אויפגעהויבן, איך האב גארנישט געטון פריער, איך האב עס אויפגעהויבן ווען איך האב געוואלט, און נאכדעם איז די פרייז אראפ, בית שמאי זאגט ילקה אויכעט בחסר, בית הלל זאגט ניין, דו קענסט דאס נישט טון, ווייל למעשה איז נישט געווארן קיין שולח יד at the earlier point. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, איך האב א אנדערע פראבלעם אויב אזוי. אלא דאמר רבא שליחות יד אינה צריכה חסרון לימא רבא דקא כבית שמאי. זאגט די גמרא פיין, אבל למעשה you threw רבא under the bus now, ווייל רבא האלט דאך שליחות יד אינה צריכה חסרון. דאס מיינט אז רבא האלט אז די רגע איינער הייבט עפעס אויף ער וויל שולח יד זיין אין דעם, איז די מינוט ווערט ער א שולח יד און ער דארף נישט ארויסנעמען בפועל זיין האלבע זיין האלבע פאס וויין דארט. נו, דאס איז לויט ווי רבא האט מסביר געווען די משנה, איז דאס שיטת בית שמאי. לימא רבא דאמר כבית שמאי. איז חוץ פון די general פראבלעם פון זאגן עפעס כבית שמאי, עס קוקן all the way גלייך פאר די ווערטער פון די נעקסטע משנה, רבא אמר הלכה כבית הלל, איז אויב אזוי רבא קען נישט האלטן ווי בית שמאי, איז דאס א גרויסע פראבלעם. זאגט די גמרא הלכה כבית הלל כל שטלטלה עליה גוזלות ובשור שלא מדעת קמיפלגי. דא איז דא א אנדערע מחלוקת, די שליחות יד וואס איז דא געשען איז נישט ממש, איז version number one פון זאגן אז די שליחות יד איז א questionable שליחות יד איז געווען אז ס'איז געווען א שליחות יד אן א חסרון, רבא זאגט דאס נישט, איז רבא איז דארף מען פאר רבא'ס sake גייט מען גייט מען מסביר זיין אנדערש, אז ס'איז נישט שליחות יד צריכה חסרון שליחות יד אינה צריכה חסרון, ס'איז אויב שואל שלא מדעת איז א גזלן אדער נישט, אונז האבן געזען שוין די שאלה, און דאס מיינט אז אוודאי מ'טאר נישט זיין קיין שואל שלא מדעת, אבער וואס אויב איינער איז יא געווען א שואל שלא מדעת, איז ער א גזלן אדער איז ער א שואל? איז דאס די מחלוקת, ער ער האט נישט גענוצט די וויין, ער וויל נישט טרינקן די וויין, ער וויל גארנישט טון, ער נוצט עס אלס א step stool, so ער האט דא געבארגט די פאס, איז איז ער יעצט געווארן א גזלן און ממילא די מינוט וואס ער האט געבארגט די פאס איז איז ער responsible צו צאלן, און אפילו אויב ס'איז אראפ אין פרייז נאכדעם און ער האט עס ערשט אויסגעטרינקן א חודש שפעטער אבער אויב ס'איז אראפ אינצווישן למעשה גיי איך אים מחייב זיין אויף די ערשטע מעשה גזילה און דאס איז נוצן אלס א step stool, דאס איז שיטת בית שמאי וועגן דעם ילקה בחסר וביתר, בית הלל זאגט ניין, האסט גענוצט אלס א step stool ביסט א שואל ביסט נישט קיין גזלן, און וועגן דעם די שליחות יד האט זיך נישט דעמאלטס אנגעהויבן, ביסט נישט liable פאר דעם, און ממילא יעצט אז דו האסט אויסגעטרינקען א value market value פון פינף הונדערט, עסטו צאלן פינף הונדערט ווייל יעצט ביסטו געווארן א גנב. איז די איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל איז אויב שואל שלא מדעת איז גזלן אדער נישט. ווייל די ערשטע מעשה של שליחות יד איז געווען א מעשה שאילה שלא מדעת, ער האט נישט געוואלט נוצן, ער האט נישט געוואלט טרינקען, ער האט נישט געוואלט גארנישט, ער האט געוואלט נוצן אלס א step stool. פיין. די גמרא, כל שטלטלה עליה לוה גוזלות, בשור שלא מדעת קמיפלגי, בית שמאי סברי שור שלא מדעת גזלן הוי. וכי חסר, ווען די פרייז איז אראפ אין די value, ברשותא דידיה חסר. און יעצט איז שוין דיין פראבלעם אז דאס איז שוין דיין וויין, ווייל דו בשעת דו האסט עס גענוצט אלס א step stool איז די גאנצע פאס געווארן דיינס אלס גנב, און ממילא איז דיין וויין איז אראפ אין פרייז, אבער די די מעשה גניבה ווען דו האסט עס ארויסגענומען מרשות הבעלים איז געווען אויף די הויכע אויף די הויכע market value. בית הלל סברי שור שלא מדעת גזלן הוי, וכי חסר ברשותא דמריה חסר. זאגט די גמרא, איך האב נישט געהאלפען רבא, ווייל אלא הא דאמר רבא שור שלא מדעת גזלן, לרבנן גזלן הוי, לימא רבא דאמר כבית שמאי. רבא איז stuck, ווייל רבא האלט, סיי שליחות יד אינה צריכה חסרון, דאס מיינט די רגע איך הייב עפעס אויף, אויב איך וויל עס גנב'נען, אבער אפילו פאר איך וויל עס שולח יד זיין, אפילו פאר איך האב ארויסגענומען דערפון מיין, בין איך שוין א שולח יד. רבא האלט אויכעט אז א שור שלא מדעת איז א גזלן, אפילו אויב דו נוצט עס אלס א step stool ביסטו א גזלן. so ממה נפשך וויאזוי דו גייסט לערנען די משנה אין די לעצטע צוויי מהלכים גייט אויסקומען אז רבא זאגט כבית שמאי ווי דאס איז לחומרא אז ער איז א גזלן און ממילא וועגן דעם אויב ס'גייט אראפ איז עס שוין אראפגעגאנגען נאכדעם וואס ס'איז געווען א גניבה איז רבא stuck. איז יעצט קומט די גמרא מיט א גאנצע מיט left field אינגאנצן. זאגט די גמרא אלא הכא בשבח של גזילה קמיפלגי חסר ויתר האט נישט קיין שום בכלל נישט וואס דו האסט געמיינט. ס'איז דא א גאנץ אנדערע סוגיא בבא קמא און די סוגיא איז א שינוי. איינער גנב'עט א בהמה, און די בהמה האט א baby. יעצט דארף מען צוריק געבן די baby אדער נישט? אדער די איינער גנב'עט א בהמה מיט וואל און ער שניידט אפ די וואל. איז דארף מען צוריק געבן די וואל אדער נישט? מחלוקת. יעצט, למעשה איז אונז געבליבן אז ס'קען זיין מדאורייתא כולי עלמא מודה אז שינוי אינו קונה, אבער די רבנן האבן געקנס'ט אז מ'דארף צוריק געבן די וואל מיט די בעיבי. איז א מחלוקת אין בבא קמא דארט אויפן פלאץ. איז יעצט דא, בחסר וביתר מיינט נישט ס'איז ארויף אין פרייז אראפ אין פרייז. ס'מיינט אזוי. בחסר מיינט אז ער האט גע'גנב'עט א בהמה מעוברת אדער א בהמה פול מיט וואל און ער האט אפגעשניטן די וואל. און ביתר, און זאגט בית שמאי אז מ'דארף עס צוריק צאלן. מיט די גאנצע מוסדות, יא אפילו האסט עס מחסר געווען צאלסטו צוריק מיט די מיט די בעיבי מיט די וואל, און ביתר מיינט אויב דו האסט גע'גנב'עט א ליידיגע בהמה און אין דיין רשות איז עס געווארן מעוברת און ס'איז געווארן אנגעלאדענט, אין ביידע פון די cases זאגט בית שמאי דארפסט עס צוריק געבן מיט די שינוי, און בית הלל זאגט ניין, כשעת כשעת הוצאה, די די כל כל הגזלנים משלמים כשעת הגניבה, און מ'צאלט נישט די שינוי, מ'צאלט איך געב דיך נישט די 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 וואל און די דאס, דאס איז די מחלוקת בית שמאי ובית הלל, ס'האט גארנישט צו טון מיט אלע אנדערע סוגיות מ'האט פריער געזען. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא הלכה בשבח גזילה קמיפלגי, בית שמאי סברי שבח גזילה דנגזל הוי, אז די שבח גזילה דארף אייביג גיין ווען איינער גנב'ט א בהמה, און די בהמה איז טעונה אדער עס איז מעוברת, איז דעמאלטס די נגזל ס'גייט צוריק צו די נגזל, בית הלל סברי שבח גזילה דגזלן הוי ס'גייט פאר די גזלן, ובפלוגתא דהני תנאי דתניא הגוזל את הרחל גזזה וילדה, איינער גנב'ט א שעפסעלע, גזזה האט אפגעשניטן די וואל וילדה ס'געהאט א בעיבי, משלם אותה ואת גיזה ואת זבלותיה מ'דארף ביידע צוריק געבן. דברי ר' מאיר רבי יהודה אומר גזילה חוזרת בעיניה, אז מען געבט צוריק נאר די בהמה אליין, מען געבט נישט צוריק די additions, ווייל איך האב גע'גנב'עט א בהמה, איך האב נישט גע'גנב'עט די אנדערע זאכן. און ממילא דא אויכעט איז דייקא נמי דקתני בית שמאי אומרים ילקה בחסר וביתר, וואס מיינט בית הלל אומרים כשעת הוצאה שמע מינה, דאס מיינט אז אויב נישט וואלסטו געדארפט זאגן נישט בחסר וביתר ביוקר ובזול. אויב בית שמאי מיינט זיך אז זאגן א market value וואס דאס איז די ערשטע דריי מהלכים וואס האבן געלערנט אין די גמרא, איז ערשט פיר מהלכים, זיי האבן געלערנט, מען האט אפגעפרעגט, אבער זיי האבן אונז האבן אין אנהייב געלערנט פיר אנדערע וועגן וויאזוי מען לערנט ביי בית שמאי, אבער עס איז געווען פשוט צו אונז, אונז האבן נישט פארשטאנען בית הלל, בית שמאי האבן זיי אייביג פארשטאנען. בית שמאי האט געמיינט אז אויב ס'גייט ארויף אין פרייז אדער אראפ אין פרייז, דו צאלסט אייביג די העכערע פרייז. קומט די גמרא יעצט מיט א curve ball, ס'האט נישט קיין שום שייכות, מען רעדט ניטאמאל פון ארויפגיין אראפגיין די פרייז, מען רעדט אז איינער האט גע'גנב'עט א בהמה, עס איז געווען א שינוי אין די בהמה, צאלסטו די וואל אדער די בעיבי אדער נישט, בית שמאי האלט מען גיבט אייביג צוריק בחסר וביתר, אויב די בהמה האסטו אראפגענומען פון אים שבח, אדער האסטו ארויפגעלייגט אויף אים שבח, מכל מקום אפילו דאס איז א שינוי, גיי צאלסטו, דארפסטו אלעס געבן ווייל ס'איז א קנס, און בית הלל זאגט ניין, די גזילה חוזרת בעיניה כשעת הוצאה, וואס מיינט כשעת הוצאה? כשעת הגניבה, כשעת הוצאה מן העולם, כשעת הוצאה מבית הבעלים, I'm sorry. דו האסט גע'גנב'עט א בהמה אן איין איין קי, איז די קי האסטו גע'גנב'עט, די קי געסטו צוריק, נישט קיין addition נישט קיין גארנישט. עס קומט אויס דאס איז די נייע מהלך יעצט ווי אונז לערנען די משנה, און אונז זעמיר זייער happy מיט דעם. זייער גוט, שמע מינה. רבי עקיבא אומר. וואס קוועטשט דו? אוי. רבי עקיבא אומר, וועגן דעם קוועטשט דו? אדער וועגן די גמרא? פיין, זאגט די גמרא, רבי עקיבא אומר. רבי עקיבא איז געווען די דריטע שיטה, רבי עקיבא זאגט כשעת התביעה, דאס מיינט בשעת מען נעמט וואס מען נעמט אים אין בית דין, אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי עקיבא, אז די הלכה איז ווי רבי עקיבא, און מודה רבי עקיבא במקום שיש עדים, אז רבי עקיבא האלט אז, so אונז האבן געלערנט אז בשעת דו נעמסט א מענטש אין קאורט, און די קאורט האט established אז דו ביסט מחיוב אים צוריקצוצאלן א קי, איז דעמאלטס קוקט מען וויפיל ס'ווערט אין די market, און דאס דארפסטו אים צאלן. און די גמרא וויל דא זאגן די הלכה ווי רבי עקיבא, ע ב, רבי עקיבא האט האלטן ווי ס'איז דא עדים וואס האבן געזען, איז די מינוט וואס ס'איז דא עדים איז דעמאלטס incriminate אים שוין, meaning מ'דארף נישט ווארטן ביז די court date, וועגן היות ס'דא עדים און ער קען זיך נישט ארויסדרייען פון עדים, ווייל איז עדים כאילו העמדה בדין. היות עדים האבן עס געזען און דו קענסט זיך נישט ארויסדרייען פון זיי, איז וועגן דעם איז איז ס'וועט זיין א case ווי דו גייסט נישט צאלן בשעת די בית דין זאגט פלוני אתה חייב, דו צאלסט פון די מינוט וואס עדים האבן געזען. די עדים האבן געזען אז דו האסט גענוצט די בהמה פאר דיין צורך, לאמיר זאגן דו האסט געמאכט א שליחות יד מאנטאג, מיטוואך האבן די עדים געזען actually ווי דו נוצט עס, איז אפילו דו קומסט נאר אין בית דין א וואך שפעטער, איז יענע מינוט וועסטו דארפן צאלן אויף די value פון יענע מינוט. איז מודה רבי עקיבא במקום שיש עדים, מאי טעמא דאמר קרא לאשר הוא לו יתננו ביום אשמתו. אז ס'שטייט אז עס דארפן צאלן לאשר הוא לו פאר די פאר די נגזל, לאשר הוא לו יתננו ביום אשמתו, אויף די יום אשמתו, אויף די טאג וואס דו ביסט געווארן שולדיג. וואס הייסט די טאג דו ביסט געווארן שולדיג? לכאורה די טאג וואס איז דא evidence דיך צו באשולדיגן. האלא, איז וואס מיינט יום אשמתו? די טאג וואס איז דא evidence דיך צו באשולדיגן. פיין. וכיוון דאיכא עדים ההיא שעתא הוא דחייב לאשמה, די טאג וואס איז דא עדים ביסטו שוין געווארן liable. אמר ליה רב אושעיא לרב יהודה, רבי אתה אומר כן, דו זאגסט אזוי. איז הכי אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, חלוק היה רבי יוחנן אפילו במקום שיש עדים. ניין, חלוק היה רבי עקיבא I'm sorry אפילו במקום שיש עדים. אז רבי עקיבא האלט אז אפילו במקום שיש עדים נאך אלץ ווארט מען ביז די שעת התביעה און די שעת עדים איז נישט גענוג, מאי טעמא דאמר קרא לאשר הוא לו יתננו ביום אשמתו. ובי דין הוא דקא מיחייבי לאשמה. נישט די עדים זענען די וואס incriminate ן א מענטש, עדים האבן די evidence, אבער די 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 incriminate ן דאס געשעט נאר אין בית דין. און ממילא ווארט מען ביז די טאג פון בית דין אקארדינג וואס ס'ווערט דעמאלטס. אמר ליה רבי זירא לרבי אבא בר פפא, כי אזלת להתם, גייסט דאך יעצט ארויף קיין ארץ ישראל, אקיף אסולמא דצור, גיי ארום אביסל אוט אוו יור וועי, גיי צו צור, און ווייל איך ווייס, ועיילא גביה דרבי יעקב בר אידי, איז דא דארט א תלמיד פון רבי יוחנן, רבי יעקב בר אידי, ובעי מיניה ושמיע ליה מרבי יוחנן רביה, הלכה כרבי עקיבא או אין הלכה כרבי עקיבא. איז זיי מברר פון אים אויב ער האט אמאל געהערט פון רבי עקיבא אויף די משנה, אויב ער האט געהערט פון רבי יוחנן, וואס די הלכה אין די משנה, צו די הלכה ווי רבי עקיבא אדער נישט. איז אזוי, ווייל דא האט מען דאך פריער געזאגט בשם רבי יוחנן אז די הלכה איז ווי רבי עקיבא, איז גיי געפין אויס דא א תלמיד רבי יוחנן וואס איז דארט, געפין אויס פון אונז. פיין, ער איז געקומען, אמר ליה הכי אמר רבי עקיבא, הכי אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי עקיבא לעולם. די הלכה איז אייביג ווי רבי עקיבא. וואס הייסט די הלכה איז אייביג ווי רבי עקיבא? מאי לעולם? אמר רב אשי שלא תאמר אלא מן היכא דליכא עדים אבל היכא דליכא עדים לא. פארקערט, ער קומט זאגן אז וואס מיינט הלכה כרבי עקיבא, אז רבי עקיבא זאגט כשעת התביעה, ס'מיינט לעולם כשעת התביעה. ס'מיינט אפילו עס איז דא עדים, וואס אונז האבן געזען א גאנצע שאלה אויב רבי עקיבא וועט האלטן ביי עדים אז עס גייט בעיסד אויף די עווידענס וואס מ'קען זיך נישט ארויסדרייען פון דעם, אדער ס'גייט טו די פוינט ווי מ'עקשעלי אינקרימינעיט די מענטש אין קאורט, און אונז האבן געזען אז קען זיין ס'מיינט אפילו די עדים נישט ניין הלכה כרבי עקיבא כשעת התביעה לעולם, יא דא עדים נישט דא עדים, די הלכה איז אייביג כשעת התביעה. אי נמי, אז נישט דער רבי עקיבא אנדערע רבי עקיבא. דהדרא לדוכתיה ואיתברא לאפוקי מדרבי ישמעאל דאמר לא בעינן דעת בעלים קא משמע לן דבעינן דעת בעלים. ורבא אמר הלכה כבית הלל. אונז האבן געזען די פריערדיגע משנה א מחלוקת צוויי דריי פיר משניות צוריק, א מחלוקת וואס אויב איינער איז א שולח יד און נאכדעם לייגט ער עס צוריק איז און נאכדעם איז געשען א פראבלעם וואס איז די הלכה דעמאלטס? א מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל אויב צוריק לייגן שלא מדעת בעלים הייסט א השבה אדער נישט, זאגט הלכה כרבי עקיבא לעולם ביי די צוויי משניות. סיי אז מען צאלט כשעת התביעה און סיי אפילו אויב דו לייגסט צוריק די שליחות יד נאכדעם איז נישט גענוג ווייל דו דארפסט געבן צו דעת בעלים. איז זאגט רבי יוחנן האלט הלכה כרבי עקיבא לעולם, רבא זאגט הלכה כבית הלל, די הלכה איז ווי בית הלל וואס מען צאלט כשעת התביעה כשעת ההוצאה איים סארי, און דאס גייט מיינען ווי די לעצטע מהלך ווי אונז האבן געלערנט אין די גמרא אז דאס מיינט אז אויב די איינער גנב'עט א בהמה איינער מאכט א מעשה שליחות יד און נאך די שליחות יד האט די בהמה א בעיבי אדער מען האט אפגעשניטן די וואל, די הלכה איז ווי בית הלל אז מען געבט נאר כשעת ההוצאה, רבי עקיבא גייט האלטן מען גייט דארפן צאלן כשעת התביעה, אבער אונז פסק'ענען ווי בית הלל לויט רבא.